Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n, Jerry Hunter dwi. A'r Chadwyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr heniaeth, lle mae'r Americanwr holl wybodus yma o ganolbarth yr Unol Daleithiau yn ceisio fy niwyllio i bachgen o ganolbarth Ynys Môn yng nghyfoeth ei iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl apiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle da chi'n gallu gwylio ni hyd yn oed, ac wrth gwrs da ni ar gael yn gyntaf trwy am, ac os da chi'n mwynhau hyn, fysa ni'n gwerthfawrogi, os da chi'n rhannu'r newyddion am fodolaeth y pod, efo unrhyw un all fod efo diddordeb. Jerry, da ni wedi bod, os da ni'n cael rhaglen newydd, lle bod ni wedi cael yn banio ar ôl yr rhaglen ddiwetha, ond da ni wedi gwneud Dafydd ap Gwilym. Do. Mawr wystredigaeth, i chdi bod ni ddim wedi gwneud mwy, ond da ni wedi cael golwg ar Dafydd ap Gwilym. Lle da ni'n mynd rwan? Wel, gan gofio bod Dafydd ap Gwilym wedi bod yn gyflwyniad i ni, gyflwyniad i gyfnod y cywydd yn gyffredinol, a'r cywyddwyr, beirdd y cywydd, cyfnod beirdd yr uchelwyr hefyd, o hanner cynta y bedwaredd ganrif ar 10, ymlaen, tu hwnt i'r oesau canol mewn gwirionedd, mae'n bosib y dylwn ni gyfnodolyn wahanol pan dyn ni'n sôn am lenyddiaeth Gymraeg, mae ffordd ydych chi'n diffinio diwedd yr oesau canol a dechrau'r cyfnod modern cynnar yn gwestiwn arall, na ni drafod yn pennod arall, ond be bynnag, mae oes beirdd yr uchelwyr, y cywyddwyr yn mynd ymlaen am ganrifoedd wedyn lly. Yn bras tan pryd, sori? Wel, ti'n mynd mynd lawr? o oes Dafydd ap Gwilym yn y hanner cynta hanner cynta y bedwaredd ganrif ar 10, ymlaen i'r ail ganrif ar 15 i ryw radda, ond mae cywyddau, mae yna gywyddau wedi cyfansoddi ym mhob un cyfnod yn hanes Cymru o'r pwynt yna ymlaen hyd heddiw. A dyma'r cyfnod mae Saunders Lewis yn galw'r ganrif fawr. Mae hynna yn, sort of ail chwarter y 15fed ganrif ymlaen i ail chwarter yr 11fed ganrif o 15. A na ni drafod hynna. O'n i'n ôl at hynna. Na ni drafod hynna mewn pennod arall yn o fuan. Reit. Ond gan bod ni'n sôn am gyfnod y cywyddwyr sy'n ymestyn am ganrifoedd, dwi'n meddwl, nawn ni neidio ymlaen rhyw ganrif o oes Dafydd ap Gwilym i ganol ac yn wir i ail hanner y 15fed ganrif, achos mae'n hen bryd i ni gael barddoniaeth Gymraeg gan ferched. Ac wrth gwrs mae'n bryn yn y cyfnod cynnar am resymau amlwg, mi oedd cymdeithas, nid yn unig yng Nghymru, yn ar draws Ewrop, yn batriarchaidd, mi oedd rôl y ferch, rôl y fenyw yn cael ei diffinio mewn ffordd eitha caeth, oedd yn anodd iawn i ferched gwneud llawer tu hwnt i'r rhannau yr oedd cymdeithas wedi diffinio ar ei cyfar. Yng Nghymru'n enwedig, wrth gwrs mi oedd y bardd a swydd gyhoeddus, rôl gyhoeddus, beirdd proffesiynol yn canu mawl mewn llys, ond hi fod Dafydd ap Gwilym oedd yn canu pethau gwahanol a cywyddwyr eraill oedd yn canu cywyddau serch a cywyddau llatau ac yn y blaen, ond persona gwrwaidd iawn sy'n yna da. Felly, does ddim cymaint o farddoniaeth gan ferched o'r oesau canol sydd wedi goroesi ychydig iawn. Ond mae yna un enghraifft gymarol gynnar, un englyn sy'n rhan o fatha ymryson neu ymddiddan rhwng dau bardd gwrwaidd yn canu englyn ar ferch yn ateb. Gwenllian, mae'n cael ei galw'n Gwenllian ferch Rhyryd Flaidd, ond mae'r rhaid meddwl mae'n merch y bardd Tudur Penllyn oedd hi. O gwmpas, chydig ar ôl canol y ganrif, so gwmpas y flwyddyn 1460, a nath bardd o'r enw Gruffydd ap Dafydd ap Grono, gan i englyn yn ôl y llawysgrifau, yna'r hwyl am ben Gwenllian, y ferch yma, yn awgrymu bod hi'n dlawd, bod hi angen bara ac yn y blaen, a wedyn nath hi ateb, a dyma'r englyn, dyma'i ateb, nid da bara yn y byd o'r diwedd y deiau ferch Rhyryd, sef hi hun, at y gwas bras o brys eiddfed lle yn byw. Adnebydd dywydd dafad. Ond mae'n awgrymu bod hi'n, hynny yw, mae dafad yn adnabod i thywydd, hynny yw, adeg geni. So mae o di wneud hwyl mi ffynol, ti di dod yma i ddigian am fara, a mae'n dweud, na, dwi dod yma i ddeud mor un feichiog a chdi o'r tad. Dyna'r awgrym o'r stori. Nid ti'n gallu darllen nhw eto? Nid da bar yn y byd o'r diwedd y deiau ferch Rhyryd at y gwas bras o brys eiddfed.
adnebydd dywydd Dafydd. Yna rhywbeth... So dwi wedi dod ata ti i ddweud bod fi'n beichiog yn awgrymu mae fo i'r tad. Efo epil di. Rhywbeth felly. Reit. Ond be bynnag, mond un englyn yn ysig sy'n yna. Mae yna un bardd benywaidd o'r cyfnod o ail hanner y 15fed ganrif, a mae tipyn go lew o'i cherddi di groesi, sef Gwerful Mechain. Gafodd ei geni o gwmpas y cyfnod yna, 1460 yn fras, a bu farw tua diwedd y ganrif, a gwmpas y flwyddyn 1500 yn fras. Dim yn gwybod llawer amdani, mi oedd hi'n ferch i Hwyl Fechain ym Mhywys, dwi'n gwybod hynna, ac mi oedd rhai beirdd grwaidd, Dafydd Llwyd o Fathafarn a Llywelyn ap Gytyn yn canu iddi hi, a Llywelyn ap Gytyn wedi gyrru cywydd llatau ati ac yn y blaen, oedd hi'n rhan o'r gymdeithas farddol lle wedi dysgu cyngyneddu, wedi dysgu cyfansoddi englynion a chywydda. Mi oedd darnau o'i chywydda'n cael ei trosglwyddo ar lafar yn y 4th ganrif 15, felly yn boblogaidd, rhai ei chywydda, ac mae Owen Edwards yn cyfeirio hynna, neu rai pobl yn gwybod tymedio o gerddi Gwerful Mechain ar goll, ynda. A wrach doedd ei gwaith i ddim wedi cael ei sgwennu lawr yn gynnar mewn llawysgrifau, achos oedd hi'n ferch, hwyrach, i ryw radda, ond oedd yna draddodiad llafar hefyd, a wedyn pethau'n ymddangos. A rhyw barch neu rhyw gof. Ie, hollol, mae hynny'n ddiddorol, de. Mi ganodd rychwant o gerddi, mi ganodd hi gerddi crefyddol, de, iawn. Mi oedd hi'n, ar un wedd, yn cyfranogi neu'n cymryd rhan yn y diwylliant barddol traddodiadol, de, trwy canu, mae yna gywydd gofyn iddi, yn gofyn am rhywbeth penodol, na'i droed hynny ymlaen. Ond mae wedi cael ei chofio yn benna am y cywyddau sy'n sôn am rhywioldeb. Tro dwytha, os wyt ti'n cofio, tro dwytha, dwi'n sôn am gywydd y gael gan Dafydd ap Gwilym. Ac mae yna waith ganddi hi sy'n cyflwyno fatha ochr fenywaidd yn math yno o beth. Ond hefyd... Ac yn wrth wneud hynny'n ymateb yn uniongyrchol i Dafydd ap Gwilym? Bosib, ia, mae yna un cywydd ganddi, mae rhai wedi awgrymu i fod o wedi i gyfansoddi fel cywydd sydd yn fatha cyd-fynd neu'n ateb cywydd y gael. A'r stwff mwy, os yw'n licio di masweddus i ddefnyddio yr gair yna, a'r dyna'r stwff oedd ar gof a chadw, hwnna oedd y stwff oedd yn cael ei draddodi ar lafar. Cwestiwn da, dwi'n mi siŵr dyna. Sa'n hawdd dychmygu hynna, bysa? Bysa. Wedi gwestiwn dod at rywioldeb o ochr benywaidd, mae'n hawdd dychmygu bod hwnna ddim wedi cael ei gymodi yn yr un ffordd, ond bod o'n ddim. Wel, ia. Ac yn sicr mi oedd rhai ysgolheigion wedi i hesgymuno hi, mond yn cyfeirio ati wrth yn hebio, wel, y bardd masweddus oedd hi, a dim werth sôn amdani fwy. Dafydd yn bardd masweddus, ond wrth gwrs mae o'n nghanol y canon, y casgliad o lenyddiaeth Gymraeg, dyn ni'n ei dyrchafu ac yn blaen. Felly, dwi'n meddwl, gan bod hi'n ferch, ac wedi dewis cyfansoddi cerddi sy'n sôn am rwyoldeb a diddordeba a safiad merch o ran hynna, ac bod hi wedi cael hwyl wrth ganu am bethau masweddus hefyd, oedd hi'n fydr, oedd hi'n anweddus, i bod hi wedi cyfansoddi cerddi crefyddol ac yn y blaen. Ond hefyd, nid unig oedd hi'n canu rhai pethau masweddus, ond oedd hi yn ymateb i'r traddodiad gwrwaidd, ac yn dychanu beirdd gwrwaidd ac yn dychanu y modd y mae'r traddodiad barddol Cymraeg yn trafod merched yn gyffredinol. Mae'n dychanu'r holl gywyddau serch eraill mewn ffordd. So swn i'n dychmygu bod na ddiddordeb mawr wedi bod yn ddyn fwy diweddar felly? Oes. Heb wybod, oes na ddiwydiant Gwerful Mechain? Mae yna olygiad o'i gwaith wedi cyhoeddi, mae wedi cael ei chynnwys mewn ambell i flodeuger bellach ac yn y blaen. So mae'n dibod yn sôn amdano. A mae'n fardd gwych, mae'n ddiddorol ofnadwy. Felly, ni dechrau efo'r tamad o gywydd sydd yn un o'r cerddi sy'n ymateb i be mae beirdd gwrwaidd, be mae cywyddwyr crwaidd di bod yn neud ers oes Dafydd ap Gwilym. So, dechrau efo'r dyfyniad yma. Pob rhyw brydydd dydd di oed, 1000 rwysg wladaidd erioed, noithi moliant, nisgwarantwydd,
anfeidrol reol yr wydd, am gerdd merched y gwledydd, a wnaethant heb ffyniant ffydd. Reit, so mae'n sôn am be mae yn y llinell gynta pob rhyw brydydd, be mae pob prydydd arall, pob bardd arall yn neud, sydd yn fil, yn syml neu yn wrach yn wilaidd, yn gwneud, yn noethi moliant, yn amlygu moliant, yn canu mawl i ferched, ond bosib bod noethi yn grymu rhywbeth arall hefyd, ond noethi, amlygu moliant i ferched, am gerdd merched y gwledydd a wneithant heb ffynu fi. So mae'n dechrau olwch, mae beirdd gwrwaidd wedi bod yn canu mawl i ferched y gwledydd erioed ar hyn, iawn? A wedyn mae'n mynd ymlaen, a mae'n sôn am, mae'n manylu ar y math o gerddi mae beirdd grwaidd wedi bod yn ei canu i ferched. Dyma'r ystradebau, ia? Ia. Moli gwallt. Ie. Cwnsallt ceinserch. So cwnsallt, fatha mantellt, gwallt, beirdd yn canmol, mae'n gywydda yn canmol gwallt merch, de. A phob cyfryw dduw o ferch. Ac o bry moli heb wg, yr eiliau uwch yr olwg. So, da wedi cael lot o eiliau tenad o. Yr eiliau uwch yr olwg. Moli hefyd, hyfryd tew, foelder dwyfron feddaldew, a moli gwen, len loyw lun, dylai barch a dwylawr byn. A mae mewn cywydd a serch, maen nhw'n sôn am fron y ferch, bronau, rhan oedd yn gallu gweld, wrth gwrs, a dwylo, canmol dwylo, gwyn fel eira ac yn y blaen, gwen, moli gwen, eilia, gwallt, felly ydych chi'n canu mawl i ferched, ydych chi'n sôn am ei gwallt, ydych chi'n sôn am ei dwylo, sôn am ei croen, sôn am ei bob dim. Yr ystradebau. Ond wedyn, dyma'r y tro yng Nghynffon, dyma hi yn dechrau. Ond gador canol. So gadael. Gador canol heb foliant ar plas lle enillir plant, ar cedor clyd hyder claer, tynerdeg twn eir dair. Lle carwn ni cwrain iach y cedor dan y cadach. Ia. Felly, da chi'n canmol gwallt, merched llyged, eilia, gwen, dwylo, pob dim ond canol y corff. Sef, a mewn ffordd mae'n awgrymu bod beirdd grwaidd yn llwfr i'w raddau, achos da chi'n mynd sôn y darn, da chi eisiau fwyaf fel ffordd, a mae'n enwyr da, mae'n sôn am... Da chi'n troi o gwmpas yr ymylon, heb fynd at craidd y mater. Yn union. Ac, chod, mae'n o hwyl yma, wrth gwrs, da. Y cedor dan y cadach. Ia. Ond hefyd, sy'n mae'n dyrchafu rhwyoldeb merch. Mae'n tynnu sylw at rôl holl bwysig benywaidd, ynddo, y plas lle enillir plant. A plas ydi o, de. Mae'n ymhyfrydu yn ei rhwyoldeb a'i gallu hi fel merch i garu, gar hiw, ond hefyd i genhedlu plant, ynddo? Ia, mae yna asiantaeth yn fan hyn, does? Mae yna, reit, dwi'n mynd cilio fan hyn, dwi allan yna, dyma fi, dyma pwy da ni, ferched felly. Ia. Gret. Ia. Iawn. A wedyn, da chi'n cofio tro dwytha cywydd y gal Dafydd ap Gwilym. Mae'r dechrau efo'r union un llinella, iawn, a mae hi yn sôn am... O reit, so rho dyw gal, rhaid yw gwyliaw, arnad o a llygad a llaw. Am hyn o hawl pawl pensyth yn amgenach bellach byth, casa hoelbren wyd gennyf, corn cod na chyfod na chwyd. Di hwnna'n dyfyniad uniongyrchol? A mae fel sy'n hyn ymateb i hwnna. So di hwn yn... Weithiau mewn ambell i lawysgrif mae'n ymddangos, de. A mae wedi cael ei gymysgu gan ambell un, de. Reit, diddorol. Ond yna jyst weddol werth i daflu i fewn. Felly, mae'r cywydd yna pan mae hi'n sôn am cedor, lle. Yn manylu arno, mae'n ddafalu yn debyg i gywydd y gael gan Dafydd ap Gwilym. Ond mae yna bethau gwahanol iawn gan di hefyd, sy'n sôn am rhwyoldeb, fel ni'n gweld, maswedd, ond dychan, ond hefyd mae yna bethau dyfrifol iawn, sy'n sôn am y berthynas rhwng benyw a
y dyn ynde. Ie. Mae'r englyn yma wedi'i briodoli iddi hi, ond mae yna beth enghraifft, mi oedd yn ateb i feirdd gwrwaidd penodol, mi nath y bardd Ian Dyfi ganu am Ani Goch, a wedyn nath Gwerful Mechain ateb efo rhyw gerdd yn lladd arno fo am y ffordd o'r sôn am Ani Goch yn ei gywyddo. So mae'n bethau fel 'a. Ond mae'r englyn yma yn wahanol iawn, ac mae'n gofyn i ni ddychmygu cyd-destun teuluol penodol iawn, sef trais domestig. Right. Englyn yw gŵr am ei churo. Yw gŵr am ei churo. Dager drwy goler dy galon a'r osgo i asgwrn dy ddwyfron, dy lun a dyr, dy lawn don, ath gleddau i'th golyddion. Ie, so mae'n melltithio i gŵr, dydi? Am ei churo, de. Dager So drwy... collell, dager. Dager drwy goler dy galon a'r osgo i asgwrn dy ddwyfron, dy lun a dyr, dy lawn don, ath gleddau i'th golyddion. Egluro hwn, Jerry, So mae dager cyllell... Ie, drwy goler dy galon. Fel mae eisiau gael trawiad i galon y marw, de. So, goler dy galon i asgwrn dy ddwyfron, felly cyllell trwy'r asgwrn, de, at ei galon. Dy lun y dyr, mae'n dymuno bod i lun yn torri, lle. Asgwrn i lun o. A wedyn i law yn ton yn golygu ella croen o'n crachen neu crwst yn dychmygu bod o'n mynd yn heintus neu yn nychu, lle. Ath gledda, dy gleddifa i dy olyddion, i dy berfer, de. Mae'n just dymuno poen a marwolaeth iddo fo. Marwolaeth boenus iawn iddo fo. A mewn prodas, mae'r hyd mewn cymdeithas, lle mae merched yn cael ei gormesu'n gyffredinol, ond wrth gwrs mae'r dyn yn fel arfer yn gryfach yn gorfforol, ac a trais domestic yn rhemp mewn amhal i gymdeithas, gweithio'r modd, ac di hi'n gallu cwffio nôl yn gorfforol, ond mae'n cwffio nôl gyda'i gallu fel bardd ar iaith ac yn ei felltithio o ffordd gofiadwy. Ac wrth gwrs, dyn ni'n cofio pwy oedd ei gŵr hi, ond dyn ni'n cofio i cherdd amdano. A'i syniad ydy bod hi'n sgwennu'n hynna'n gofiannol fan hyn? Ie, dyna'r syniad. Mi gafodd y cerdd yma i cofnodi ar ôl ei hoes, ynde. Mae llawer o, mae'r englyn sydd wedi i briodoli iddi hi pwy o wyr, de. Mae yna fardd benywaidd arall o'r un gan fod 15 gannoedd. Mae'n rhai ffyrdd tebyg o'r wahanol iawn, na ni drafod mewn cwbl o benodau eraill, fe'n siŵr, de. Ond mae'n wych gweld barddoniaeth gan ferch sydd yn trafod agweddau anodd ar fywyd Gwraeg, ynde. Ie. A be dwi'n ffeindio'n sobor o ddiddorol am hwn ydy'r... Mae'r deunydd hun yn ddiddorol, ond mae hint hwn dros y canrifoedd yn ddiddorol, yn dydi? Mae'r ffaith bod o... bod i falle ddim wedi cael y sylw dyledus, ond bod na gof... Bod na gof llafar gwlad os lygu di. Ie. A wedyn rhai... A gallu dychmygu'r Gymru fethodistaidd ar ei mwyaf syber, a yn canol 40 ganrif 15, lle bod gen ti'r brad a llyfr gleision, a sef bod merched Cymru yn heb safon amoesol ag ati. Mae stwff ma'n esgymyn llwyr yn dydi. A hollol. A mi gyhoeddwyd sawl blodeugerdd, hynny yw casgliad o gerddi Cymraeg, yr un amlyca mewn ffordd yw Blodeugerdd Rhydychen o Farddoniaeth Gymraeg, gan Sir Thomas Parry eto. Mae'n gyfrol swmpus dros 500 tudalen sy'n dechrau efo'r Gododdin a Chani Taliesin yn y 6eg ganrif o bosib, sy'n mynd ymlaen â ganol yr 20fed ganrif, de. Ac mae Canu Heledd yna, ond dyn ni'n gwybod pwy oedd y bardd ganodd Canu Heledd. Yr unig bardd benywaidd go iawn sydd yn y canon, y casgliad anferthol yna o Farddoniaeth Gymraeg yw Angriffis, wrth gwrs, gyfansoddi emynna Methodistaidd. Dim sôn am Gwerful Mechain o gwbl, de. Ac mae yna gerddi ganddi hefyd sydd ar destun y gwahanol iawn. Sy'n rhywun gallu meddwl, wel, mi fysa Thomas Parry di hwrach wedi cymeradwyo
y gerdd honno, pan nath o ddim I chynnwys de. Felly, enghraifft, dwi'n meddwl bwysig bod ni'n darllen un o'i chywyddau sydd ar destun gwahanol. Dyma damad o gywydd crefyddol ganddi. Goreiddiw gwyw a rodded ar bren croes I brynu cred, I weled gweithred nid gau o luoedd ei weliau. Gwaed ar dal gwedi'r dolyr a gwaed o'r corff wedi'r cyr. Dryd oedd ei galon drwyodoll a giau dyw I gyd oll. Oer oedd I fair arwydd fu wrth aros ei ferthyru. Yr hwn a fy'n rhoi einioes I brynu cred ar bren y groes. Hyfryd, mae'n crisialu. Yr hwn a fy'n rhoi einioes I brynu cred ar bren croes. Mae'n crisialu hanfod y stori Gristnogol fawr. Goreiddiw gwyw a rodded ar bren croes I brynu cred. Bod Iesu di marw I brynu cred, I olchi pawb yn rhydd o'i bechoda lly. Mae'n ambell I air fan hyn. I weled gweithred nid gau o luoedd ei weliau. I frwia. Reit. Unwaith eto, ni'n trafod yn y blaen mewn eglwys Gatholig, yn yr oesau canol, pawb yng Nghymru yn Gatholig lly. Yn aml iawn, mae ddelwau ac yn wedig efo'r grog, y groes. Mae gerflun o Iesu Grist yna wedi beintio, gwaed ar ei dalcen, a brywia, a hwlio ymlaen gwaed yn y lawr. Felly mae'n myfyrio ynghylch brywia anafiadau Iesu ar y groes. Mae'n hyfryd yn dydi. A'r gwaed o'r corff wedi'r cyr, dryd oedd ei galon. Ac hefyd y cwbledu ola yna, oer oedd I fair, Mair, mam Iesu. Arwydd fu wrth aros ei ferthyru. Yn meddwl am ei fam o, yn disgwyl iddo farw, yn disgwyl iddo gael ei ferthyru de. Ac wrth gwrs, y hithen fardd benywaidd yn fenyw, yn meddwl am y fam, yn colli mab ynddo. Hefyd mae'n gwreiddio'r stori Gristnogol fawr mewn stori ddynol iawn hefyd ydy. Mae'n hyfryd, yn hwn a fy'n rhoi einioes I brynu cred ar bren croes. Mae'n hyfryd. Wel, ddim bod fi'n arbenigwr, ond mae'n taro fi'n dda. Ni chafodd y gerdd honno I chynnwys mewn Blodeugerdd tan yn ddiweddar iawn. Felly popeth ganddi wedi cael ei anghofio neu ei hanwybyddu lly. Hefyd, mae yna gywydd gofyn ganddi, dyn ni'n mynd I trafod cywyddau gofyn eto, o ran oes y cywyddwyr, yn stynodd o, hanner cynta y berwarau gen efo'r 10 hyd at canol yr ail gen efo 15 yn fras. Mi oedd bardd weithiau yn canu cywydd gofyn I ofyn am rhywbeth penodol iawn. Mae yna gymaint o'n nhw wedi groesi. Cywydd I ofyn am farch, am geffyl, neu cleddyf newydd, neu gwisg newydd. Weithiau, mae yna rai am ddyn I melyn, rhywun yn berchen ar felyn ac eisiau meini newydd peth mawr dillad, pob math o bethau, bwa saith, pethau gwerthfawr. Be'r syniad ydy bod noddwr yn rhaid nhw I chdi? Yn union. A mae'n wych, a wedyn fel arfer, mi oedd y bar yn canu cywydd diolch I ddiolch am yr anrheg. Sy'n wych iawn, achos mae'n dangos bod barddoniaeth yn rhywbeth oedd yn werth rhywbeth Mae'n cywydd da, gwerth ceffyl, gwerth cleddyf, gwerth rhywbeth drud a weithiau, dyn ni'n gallu wir ymdeimlo ar berthnasau cymdeithasol tu ôl y farddoniaeth, achos weithiau mae yna rhyw berthynas fatha driongol o berthynas, ac oedd y bardd yn canu cywydd gofyn dros rhyw gyfaill neu dros rhyw noddwr arall I rhywun arall I gael. Ond mae yna cywydd gofyn gan Gwerful Mechain yn gofyn am telyn rawn, telyn eitha rhad efo rhawn, gan rhywun o'r enw Ifan ap Dafydd, ac ar gyfer tafarn, mae debyg. Dwi'n meddwl, rhyw syniad bod hi'n ymwneud a hwyrach bod ei theulu yn berchen ar y dafarn, neu bod hi'n mwynhau mynd i'r dafarn I ganu I chywyddau yn rhan o'r adloniant yn y wyl, ond mi oedd telyn o'r dafarn angen telyn, felly mi ganodd gywydd gofyn I ofyn am delyn rawn gan Ifan ap Dafydd, ac mae'n sôn, mae'n dweud fel pethau, a mae'n enwi hun. Chi'n cofio
gwalch mai yn gelwyr o ran beirdd. Gel yn y Saeson neu fyna. Ond mae'n deud, gwerfil wyf o gŵr y lan o fferi, hwle fferi yn croesi'r afon, fferi, lle hoff arian, cynnal arfer y fferi, tafarn, ddifarn, i ddwyf hi, llanw yn hi, nid llaw yn hyn, a wedyn mae'n deud, misg twlwth eisiau telyn, felly mae'r twlwth, mae'r bobl yn y dafarn, maen nhw eisiau telyn yma. Mae'n hyfryd o beth, Mae'n rhywbeth, mae'n chwareus, mae'n ddoniol, ond eto, dyn ni'n gweld bod yna rhyw ddiwylliant materol go iawn o hwyrach oedd hi wir eisiau hyn. Nid fel rhyw fardd proffesiynol yn canu mawl achos doedd merched ddim yn cael bod yn feirdd proffesiynol, ond oedd hi'n defnyddio ei chrefft fel bardd i harddu i chymdeithas ei hun. So, just o ran, mae'n gret a mae'r stwff ma'n ynglyn â'r cyfalaf cymdeithasol sydd ynghlwm yn llenyddiaeth yn ddorol, ond just o ran y Gwerful Mechain, mae'n amlwg ar y pryd bod yna rhywun wedi copio rhywfaint o stwff mae lawr. Felly, hyd yn oed os oedd yna beth o'r deunydd ar y lafar yn rola, oedd yna stwff wedi cael ei gopio lawr. Felly, y syniad ydy bod hi'n dipyn o eithria, bod yna, dos am beirdd benywaidd eraill, da ni'n gwybod am ei bodolaeth nhw, bod ei henwa nhw wedi, bod ei gwaith nhw ddim wedi goroesi ar enghraifft. Mae'r un englyn na... Ond mae'n bryn iawn. Mae'n bryn ofnadwy de, ond pan dyn ni'n cyrraedd yr unfed ganrif o 15, mewn, dwi'n bod, pennod arall, dwi'n gwybod 10 pennod, cwbl o benodau, mae yna fardd benywaidd gwych, a mae yna awgrym yn ei hachosi bod gan i ddwy chwaer oedd hefyd yn barddoni, ond di gwaith nhw ddim wedi goroesi. Right. Bethau fel yna. Hefyd, unwaith mae llythrennedd yn ymledu, bod rhag o'r bobl yn dysgu ysgrifennu a darllen, dyn ni'n gweld nes ymlaen yn yr 1 ganrif o 15 a ganrif o 15, ni'n gweld canu o fath mwy gwerinol, gan feirdd anhysbys heb enw, ond mae'n pethau'n dechrau cael eu cofnodi yn llawysgrif felly, sydd yn gerddi benywaidd o ran safbwynt, o ran stori, hynny yw, dyn ni'n clywed lleisiau benywaidd yn canu am geriad, am serch o safbwynt y ferch, ac hwrach mi oedd, mae'n awgrymu bod na ddiwylliant gwerinol ar lafar a merched yn canu caneuon serch ac yn cyfansoddi caneuon i'w canu, ond bod y caneuon ddim wedi cael ei sgwennu lawr pan oedd llawysgrifau'n drud ofnadwy a chydig iawn o bobl yn gallu darllen a sgwennu, a nes ymlaen pan mae llythrennedd yn cynyddu mwy o bobl yn darllen, mae papur yn mynd yn rhatach hefyd, ydyn ni'n gweld rhai o'r caneuon gwerin benywaidd yn cael ei cofnodi wedyn. Ond yn nhermau cyfnod mae Gwerfil wir yn arloesol ac yn unigryw. A hefyd pan dyn ni'n gweld hi yn ymrysona, hwrach pan ni'n trafod yr ymryson yn fuan iawn, lle yn y benod nesaf yn ymrysona a beirdd grwaidd, yn cystadlu nhw, yn lladd ar feirdd grwaidd, yn ar hwyl am ei penna, ond hefyd gofyn am delyn i ychwanegedd ddiwylliant y dafarn leol, a hefyd am y cywydd crefyddol, am Iesu ar y groes, a dyn ni'n meddwl am ei rôl yn y gymdeithas sy'n mynd ar eglwys leol ac yn cyfansoddi cerddi, sy'n mynd ar afel y phob agwedd, bywyd domestig, trais domestig, crefydd, adloniant yn y dafarn, hwyl. Ond hefyd, be dwi'n licio'n arbennig ydy'r hunan hyder sydd yn galluogi hi ddychanu'r... Ond hefyd y clichés, moli gwallt. Dyma ni eto. So mae yna hyder. Oes. Hyder a greiddiolteb, mae'n ddeithgar, mae'n mynd, hynny yw, nad oedd modd iddi fod yn fardd proffesiynol, o hwyrach ddim croeso iddi berfformio mewn rhai llefydd, bod hi'n amlwg mewn rhai cyd-destun felly, ond eto oedd hi'n mynd i ganol y traddodiad barddol a chystadlu a beirdd grwaidd ar ei tyler yn nhw ei hunan, a'i curo. A'i gwatwar nhw, So mae'n wych, mae'n llais benywaidd gwych, mae'n holl bwysig o ran cyfannu'r holl ddarlun, Gret, wel, Jerry, oedd hwnna'n wir yn ddiddorol ac yn, ar ôl cael Dafydd ap Gwilym, rwy'n arall sydd yn eang ac yn ffraeth ac yn ofnadwy o ddoniol yn ogystal o bob dim. Diolch ti am hynny. Diolch i Richard Martin, sy'n wrthi yn cadw trefn arni ac yn cynhyrchu hyn i gyd. Diolch am wrando.
Diolch yn arbennig am rannu y newyddion am fodolaeth y podlediad efo unrhyw un all fod efo diddordeb, a gallwch chi ddeutha nhw bod ni ar gael drwy'r gwahanol apiau podlediadau, da ni ar YouTube, lle da chi'n gallu gwylio ni, hefyd da ni ar gael gynta ar am. Ymunwch efo ni tro nesa am rhywbeth tu hwnt o ddifyr, dwi'n siŵr. Hwyl am y tro. Hwyl fawr.